Di wahala pam n tuma n suhurimi di ti ka di ba yoli. N Duuma n suhurimi chemi n noli ti ma dunia ŋɔ ni. N mi ni a galisiya pam ka ka kpahimbu maa. A nya dahin shɛli a ni daa zaŋ bɔraade la na ti ti ma, man daa bi ŋub li. Wula! Di daa bi viɛla. Naawuni simnim kul yɛn gahim ka chɛ daadamanim simnima kul mali wɔra. A bi nya moongu ni barika guli garili dariza? Dinzuɣu a yi ti kɔŋ yurilim, ka salinim bola yoli, a yi ti di vi yaɣa bilichiinsi zuɣu, ka di nyɛla yaa n-gara. Nyin baŋmi ni Naawuni dab suma n-nyari dahima din timsa. Kpaŋ suhudoo oo, kpaŋ suhudoo, n sani ku di ŋɔ maa, at long as bɛ ni so yi nuu, n chaŋ ni Naawuni zuɣu. A sa ku zaŋ shinkaafa shɛli na ti ti Rahman la, yuŋ zaa n-gbuna ŋɔ sala wahala ka biɛɣu ŋɔ ti neei. Bia maa ni yaag o nuu yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, o yi bi yiɣisi o ni doli shɛm maa, mali a ni doli lala. Talibu ka n tum n Duuma, ka samli ŋɔ tatabo ŋmani ma. Shɛba yi mɔŋla bɛ puya da yuya, ka paɣa ŋɔ ŋun ti mɔŋ o puli n-zaŋ boli alibarika ni suhudoo doo yili. Paɣa ŋɔ niŋsim ŋɔ ka salinim yi bi zaŋ o ŋme nyɔɣu, ka daa Naawuni mi ku zaŋ o ŋme nyɔɣu. To mi din be kam daa simsila paɣa ŋɔ din viɛli ŋuna, hali bɛ ku teegi o yɛla. Doli mana ka ti nya doo yili ni daa yɛn faai paɣa nuu ni shɛm, ka o mi gbubi kiŋkiŋ. To pumpɔŋɔ saha ba paɣiya bɛ yɛtɔɣa maa bi yi sambani ni. Rahman yi bi yi suhudoro ŋɔ ni, a ni baŋ ni nyɛ ninvuɣ so. Daɣila nti zoro maa ni di suhupiɛlli mini shiri so. Di wahala pam n tuma n suhurimi di ti ka di Bɔhindi yɛla a mi bɛn kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ boli maa be Nasara Production, ka mali bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Aʒiduma m-be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Dɔɣim biɛrim 1 and 2. Ŋ-ŋɔ bia maa nyɛrami ka booni a yuli maa. O bi nyɛra, o naan ku booni a yuli. Yi lee dihila tabili n-chɛ yɛlli kam ti Naawuni. N chɛ yɛlli kam zaa taa n Duuma, nyini mi binshɛɣu din sɔɣi n Duuma. Dɔɣim biɛrim 1 and 2.